Buenas, soy Quique y esto es Productos y más. Hoy lo que voy a hacer es intentar quitar el sonido que tienen los frenos. Me habéis dado muchas ideas en los comentarios. He probado cuando estaba en el circuito con un poquito de tierra. Se quitó un pelín, sobre todo en el de atrás, pero en el de adelante no. Entonces lo que voy a hacer es quitar las pastillas de freno para lijarlas un poquito, ya que seguramente estarán cristalizadas, y limpiar bien la zona de contacto en los discos. Primero con un poquito de desengrasante y después bien con alcohol. Usaré alcohol isopropílico, creo que se llama, no estoy seguro, que es el que se usa para limpieza. Nada, dicho esto, vamos a ponernos manos a la obra. Tenemos las pastillas. Yo realmente a simple vista no sé apreciar si estarán cristalizadas o no. Por cierto, los discos los limpié con alcohol para curar heridas, ya que no encontré el alcohol isopropílico. Y bueno, para lijar esto he encontrado esto, ya que no encuentro una lija plana, que sería lo ideal, pero esta es una lija para metal muy fina. Como pueden ver, es finita. Voy a hacerlo con mucho cuidado para que no se desnivele, ya que a no ser plana puede dejar hendiduras. Intentaré hacerlo así en diagonal para evitar que se deforme lo que viene siendo la pastilla. Así que voy a lijarla y seguimos. Y bueno, lo que he hecho ha sido lijarlo. He ido variando de sentido para no dejar marca. Creo que se ha quedado bastante bien. No sé si se apreciará ahí en la cámara. La verdad que quedó mejor que como estaba. No sé exactamente si funcionará o no, pero bueno, voy a hacerlo en las demás y continuamos. Bueno, aquí esto es para que comprueben la diferencia. La que estoy moviendo ahora mismo es la que acabo de lijar. Como se puede ver, esta está como ennegrecida por encima. Supongo que eso será la grasa y la porquería, que por eso hace ruido y no frena. Creo que así sí frenará. A ver si ahí se nota la diferencia. Cuando le da el brillo no se nota, pero si lo hacemos así vemos la diferencia de color. Así que vamos a hacerlo en todas y miramos si suena o no. Ahora sí, aquí lo vemos mucho más claro, que realmente sí estaba totalmente contaminada. No le he quitado prácticamente nada. He tardado en lijar eso medio minuto o incluso menos. De todas formas, la pastilla esta está un poquito hecha polvo, pero como podemos apreciar, si le da la luz no se nota, pero si hacemos así, vemos esta zona de aquí. Al tocarlo se nota incluso que es como si fuera muy lisito, muy suave, como deslizante. Y en esta se siente como un pelín áspero. No llega a ser áspero, es liso, pero la sensación es de agarre, y esta de totalmente lo contrario. Así que vamos a terminar esta y hacernos las demás y las probamos. Aquí tenemos toda la porquería que han soltado. Bueno, aquí las tenemos ya todas listas. Como pueden ver ahí, ha cambiado el color. He tardado unos 5 minutos más o menos, o 6 en hacerlas todas. No se tarda casi nada realmente. Creo que ahora van a ir perfecto. Así que nada, vamos a montarlas. Por cierto, si no estás suscrito, suscríbete. Bueno, para el que no sepa cambiar unas pastillas, es muy sencillo. Sacamos las que tenemos y solo tiene un resortito ahí dentro, que es el que mantiene las pastillas hacia afuera, que no se peguen al disco. Para ponerlas simplemente apretamos las pastillas y las metemos desde arriba. Por lo menos en estos frenos hay otros que salen hacia abajo. Normalmente en casi todos suelen salir hacia arriba, ya que se pueden quitar sin tener que sacar la rueda, pero es mejor sacar la rueda, más fácil. Y ya las tenemos
tenemos puesta. Ahora solo ponemos el tornillo pasante, que sería este, y el seguro que lleva. Los seguros varían, algunos ni siquiera llevan seguro, pero normalmente suele ser así, o un alambre que pasa por medio. Y vamos a hacer lo mismo con las pastillas traseras. Estas no son ventiladas, por eso no tiene la parte como tiene la otra, la parte de arriba con las cositas negras esas. Estas son pastillas normales y simplemente las metemos alineándolas con el agujero. Repetimos la operación de poner el tornillito pasante y ya estaría listo. Solo nos queda montar las gomas y probarlo. Por cierto, me hice un Instagram por si le quieres echar un vistacito, lo dejé aquí en la descripción del vídeo. Y esto está listo, vamos a montar las ruedas. Bueno, pues ahora sí tengo los frenos listos. ¿Qué dicen ustedes? ¿Que sonará o que no sonará? Dejadlo por ahí en los comentarios antes de que haga la prueba. De todas formas ya lo probaré en la calle. Ahora no puedo porque no es horario de hacer deporte, entonces no puedo ir a probarlo. Pero en los próximos días saldré y subiré un vídeo donde la probaré. También comentaré qué tal va la tija, mis sensaciones y cómo la siento después de unos días usándola. Y nada, vamos a probarlo con el de delante, que era sobre todo el que sonaba como una chicharra, a ver qué nos dice. Y bueno, lo que voy a hacer es lo mismo que hice antes, apretar un poquito el freno y moverlo así, vamos a ver. Ahí, como podemos ver, no suena nada y el tacto es mucho más bestia. Voy a poner la cámara un poquito más cerca para que puedan escuchar, no sé si se escuchará. Bueno, como pudieron ver ahí, ahora no hace nada de ruido y funciona muchísimo mejor. Ahora clava totalmente brusco. Si se fijan al principio del vídeo hacía un sonido extremadamente exagerado. Ya sea frenando poco, frenando mucho, da igual, siempre sonaba. Y ahora la verdad que no suena nada, está muy bien. De todas formas lo probaré en estos días. Y poquito más que decir en el vídeo de hoy, espero que os haya gustado. Como siempre, si os gustó, dedito para arriba. Si quieres más, suscríbete y nos vemos en el próximo vídeo. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.